Thank you, Mr. Carlos, for the message. It was very touching and inspiring. And thank you to Miss Argentina for the music performance. Tu-in ah Bible game hong makaihsak dingin ah Siamah Niangpi a sam hi ni. Hih banga AY hun ah hun pha hong pia AY makaite le Pasian tua zong lungdam ko masa ing. A diakdiakin ah maw, tua a min kong sapte maw, hih a nungah hong pai leute hehpihna tawh i sawl i kimang ciang e maw, i nuam e. Tua hi cianga hih tun ka Bible game ding uh pen ko hih tengah pau vet lo a, action an tawh hong piah dingin ah, tua pen no mipiten bang tangthu sungah, bang tangthu a hiam cia no hong genkhia ding. Ina hehpihna tawh kuamah pau vet lo ina hih tengah action ka lak sung teng uh no hong en dingin ah, tua pen no lam pana hih ka lak uh bang hiam kong cih cia no hong dawng ding maw. Tua hi ciangin ah tuna masa pen in ah Haupi, tua khit ciang John pa, tua ciang John pa gei ah, ba le min, na vek ua hong pai un la, tua ciang Lamnu, Lalpu te lawmte teng thum mungtawng tawh biakinn nungah hih pak ni, a hun om lo ahih ciang maw. A maw kigin laitakin ah tu-in ah Bible action hong lamsak dingin ah Liannu tawh, Ngaihcing tawh, Zongek tawh, Niangno tawh a sam hi ni. Bible action hong neihsak a tate a tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah sumpi donna hong hisak ni in ah, tua kikal in ah sumpi don laitakin ah nupa la hong saksak dingin ah Pa Mung Neute nupa sam hi ni. Sumpi ngap, a innkuan nu om lo cei ciangin ah tua lai sumpi don sungah lasa nuam a om tam? Khat a om leh hong sa in la, tua sumpi ngapsak dingin ah, sumpi ngapsak dingin ah Siamah Vung a cial hi ni. Ken dawng khansan ning e. Kote hong it ka Pasian, nang tawh kei hong khen ken maw? Sisan tawh nong tatsa ka hi hi. Bangzah ta in mawh mah leng, ka tate aw nong ci a, na khut tawh nisim in nong van hi. Aw Jesu, aw Jesu, lungnemna tawh na kidim, kote nong itna bangzah in nuam huam. Bangzah ta in mawh mah leng, ka tate aw nong ci a, na khut tawh nisim in nong van hi. A kigen thei lo nuamna, kam le ngun sang manpha zaw, hih thute kua in gen zo ding hiam? Na min leitung vantungah manthan ni hun om ngei lo, lamdang lua, lamdang lua ka Pa aw. Aw Jesu, aw Jesu, lungnemna tawh na kidim, kote nong itna bangzah in nuam huam. Bangzah ta in mawh mah leng, ka tate aw nong ci a, na khut tawh nisim in nong van hi. A kigen thei lo nuamna, kam le ngun sang manpha zaw, hih thute kua in gen zo ding hiam? Na min leitung vantungah manthan ni hun om ngei lo, lamdang lua, lamdang lua ka Pa aw. Aw Jesu, aw Jesu, lungnemna tawh na kidim, kote nong itna bangzah in nuam huam. Bangzah ta in mawh mah leng, ka tate aw nong ci a, na khut tawh nisim in nong van hi. Aw Jesu, aw Jesu, lungnemna tawh na kidim, kote nong itna bangzah in nuam huam. Bangzah ta in mawh mah leng, ka tate aw nong ci a, Sumpite ap ni. A nungta kote biak Topa, nangmah in nangma biakpiaknate tuni nuamtakin hun khat khit hun khat nong zangsak a, Topa, tu-in ah AY hunte ah zong Topa Pasian aw, a kimciang dong zawhpih bek tham loin tu-in ah zong Topa, nangma dinga kong ken uh ahi sumpite nangma mainuai-ah hong lui hi ung. Topa, hih sumpite nangman thupha hong piaksak inla, nangma adingin ah a kizang thei sumte nangman hong suaksak ta in, a khia na tate tungah a zah tampi thupha hong piaksak in. Ka Topa Jesu min suangin nangma khut siangtho sungah hih sumpite hong ap ung Topa aw. Sumpi hong donsakte, zong apsakte tungah lungdam mahmah hang. Now I'd like to call Miss Dora for a short speech. Thank you. Hi. Actually, my nickname is Dora, but I have a long name. But anyways, I'm not gonna talk about my names. I'm gonna talk about my experience of, I mean, I'm gonna talk about God's love through my experience. Ka min pen Dora mate. Dora, aya. Sum hau ngel inte mate. Ina, tuni pen ka experience kei tua khak thu teng gen nuam ing ci. So, a little bit about myself. I grew up not in a good family. Kei pen innkuan hoih khol lo khat panin ah piangkhia ing maw, nungta ing. So, love, time, and relationships are always meant nothing to me. Ki-itna cih leh, love and, sorry. Love, your time, yeah. In khat le khat kizopna ahi zong mate, tuate pen kei a dingin ah hoih het lo hi ci. So, it's been 2 years I've been in Ainon. Ainon. Yes, Ainon. Ainon ah kum 2 om khin ta ing maw. So I'm really blessed that through something that happened, that has been transformed my entire life. Tua bangin ah kei tungah hong piangte hangin ah mate ka nuntakna pen hong kikhelsak hi ci. But before, I do not have a good life. Tua ma-in ah kei pen hoih ngei lo mate. I face a lot of hardships. Haksatna tampi tak mate, tua pen na tuak kha ing. And before that, I have a little story. Tangthu hon khat nei ing maw. Themcik khat, ci zaw, sorry. Actually, it's not the story, but it's just something that I could share here. Tangthu taktak zong hi kei e, ahi hang, bangci dia thupiang. You know, this is actually my first time sharing in front of the congregation. Hih pen kei a dingin ah mate a khatveina, bangci dia kong genkhiatna hi. I've never done like this speaking because I'm always an introvert, a quiet person. Kei pen a dai dide mate, thu khong a gengen se lo hi na, ahi hangin ah hih pen ka khatvei genkhiatna hi ci. And it's kind of a little bit funny for me 'cause next week, me and my friends, our team are going to Cambodia and we are doing a mission trip there. Cambodia. Yes. Okay, maikal ah pen ka lawmte tawh mate, Cambodia lam pai ding ka hih manun ah, hih bangin ka genkhak zong, bangci dia, nuamhuai sa ing ci maw. So, this is just part of my preparation. So, tua pen kei kiginkholhna zong hi pah mai ding hi. for me to speak in Cambodia later to share God's love. Tua Cambodia ka pai uh ciangin ah, Pasian thu tangkona kei a ding, tangkona dingin mate, tua ka thugenna pen kei a dingin ah ka kiginna khat zong hi ding ahih manin ah, lungdam huai sa ing ci. Sorry. So I'm blessed to have this privilege right now to stand right in front of you all and share about God's love. Tua ahih manin ah hih bangin ah mate, a khuai ka ngah khak pen kei a dingin ah thupi mahmah hi. So right now, I'm just gonna share a little bit story about what I've seen a lot through, it's to do with a people. Nidang a mate, ka bangci di a thupiang ngei, tua thute hong gen thei ding ka hih manin ah. Okay. So just imagine you're holding a cup of water, filled up with water, just right full at the edge. Hai sungah tui thun hi leng maw? Sung hi leng, ci pak ni. And through this, let's say maybe from here, KL, you're going on a journey to Malacca. A gentehna in ah hih panin ah Malacca a pai hi zenzen le hang. So while you're holding on this, you have to be watch on the waters so that it won't be spilled. A gentehna in ah tua tui hai khat pen i khut tawh tawi dingin Malacca pai hi leng mate. Tua pen, tua tui pen a taikhia dia ci. Taikhia lo ding. Sorry? A bua dia ci. So through this journey, you're watching on this cup filled with water, but throughout this journey, you have to be focused on this water. Tua i cih tak ciangah tua tui a buak loh nadingah pen i hanciam kul maw? Tua tui bekbek i lungsim ah om kul hi ci. So while you're on a journey with this water, looking and just right onto this, and you're walking, walking and walking. Tua ahih manin ah tua tui a buak loh nadingah hoihtaka na kep kul, hoihtaka bangci di a na ai hong saih kul mate. So right when you want to reach to that destination, you have to watch, when you reach to that destination, you have to see whether the water is still filled with full of water. Tua Malacca, tua na painopna na tun tak ciangin ah tua tui pen bolo sa in mate, a om hiam cih pen na theih kul hi maw? Tua tui a dim mah hiam mate, a dim lai mah hiam? So throughout this journey, there's a lot of what we call distractions coming on. Like maybe, for example, rocks in front of you, dogs running onto you. But you have to be watched on this water so that the water is still filled with water. Tua tui na tawi pen mate, na mai-ah gentehna ui khawng bang khawng a tuamtuam hong nawngkai, hong susia thei ding ci mai ni. Tua tui a buak nadingah hong susia thei ding pen na tampi tak om hi na, ahih hang tuate kantanin na sep kul hi ci. Right. So let's come to the Bible here. Lai Siangtho en pak hi leng. Let's look in, if you want to see, you can see, but I'll read in 2 Corinthians Korin nihna. 4 verse 18. Korin nihna a lian 4 a neu. 4 verse 18. 2 Corinthians 4 verse 18. Korin nihna a lian 4 a neu 18 maw? Okay. So I'll read here. So we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen. Since what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. Bang hang hiam cih leh a kimu thei nate a mitsuan ka hi kei uh a, a kimu thei lo nate a mitsuan ka hi uh hi. A kimu thei nate tomno sung bek kimang a, a kimu thei lo nate a tawntungin a kip ahi hi. So throughout my experience, Tuna ka tuahkhak thute hong gen nuam ing maw? You know, I do not have a fixed direction, a right direction. Kei pen mate i bangci dih ah lampi man tungah na nungta kha lo in ah. Since I told you just now, I don't have a good family. Dena ka cih mah bangin ah kei pen innkuan hoih khat lak pana piangkhia hi lo in ah. Actually, they support me in a lot of stuff. They keep me living. They have a lot of things because both of them are in the medical field. But it's just that I do not know why that there is nothing that I don't have from them, you know. Sau pian ziazua in ah, na tel mai uh na tua. Can you tell me short? All right, sure. Let me just say it like this. Both of my family, I mean, okay, let me just say this. I have everything because of my family, but I just do not understand how it works. Bang, ka innkuanpihte zong om napi in ah, ahih hangin ah, ka tel loh thu tampi tak om hi. So, you know, it's hard for me 'cause my family, even though I have everything, but the time with my family is not there. Bang hiam cih leh, ka innkuante zong om hi napi, ahih hangin ah, ka haksat laitak mate in ah, ka innkuan ka sanggamte kuamah om lo hi. So that is where I knew that I don't know about what love really means to me. I don't really know that love is something to me. Okay. Tua hi tak ciangin ah, kei a dingin ah bang ngaihsun kei hiam cih leh, ki-itna cih pen kei a dingin ah bang hi peuhmah hiam cih pen tel zo lo hing ci maw. So, and, you know, because of this, yeah, I grew up in going to the wrong path. Tua hangin ah, kei pen lampi man lo ah mate, tua na tawn kha ing ci. And let's just randomly look in Isaiah 42, verse 16. Isaiah 42, a neu 16 maw. 42 verse 16. Okay. All right. Isaiah 42 verse 16 says that, "I will lead the blind by the ways they have not known. Along unfamiliar paths I will guide them. I will turn the darkness into light before them and make the rough place smooth." Isaiah 42 verse Isaiah 42, a neu 16. Amau theih loh lampi ah mittawte ka paipih ding a, amau theih ngei loh sul zuihpihin ka kha ding hi. Amau mai-ah khuamial pen khuavak suaksakin, a phokna munte a tamin ka bawl ding hi. Hihte pen keima hih ding nate hi a, tuate sem loin ka nusia kei ding hi. So, you know, I got really blind by the world 'cause where I'm going is to do with, because, okay, let me just say this. I grew up dancing. Lam tawh ka khangkhia hi ci. So dancing is all my life. Lam bekbek pen kei nuntakna hi mai. And where I find love is through dancing. Ki-itna ka muhna pen maw, kei a dingin ah tua lamna man taktak hi pan hi ci. And I find the love there through the people that I dance with. Tua kei hong it mate, kei hong itte ka muhna pen, ka muh ciangin ah tua tawh ka lam hi ci. And, you know, even though after there's one time that I felt that I already have the love while I'm dancing, but it's just that something that It isn't satisfying me. Hong it ka muh, ka it ka ngaih mate, ka muh hangin ah, tua in ah kei pen lungkimna hong pia zo lo hi ci. And so let's just read in Titus 3 verse 3 to 5. Titus 3 a neu 3 sim leng mah hang maw. Okay, let me just read. For we ourselves also were sometimes foolish, disobedient, deceived, serving diverse lusts, pleasure, living in a malice and envy, hateful, hating one another. But after that, the kindness and love of God, our Savior, toward man appeared, not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy he saved us, by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Bang hang hiam cih leh eite zong nidangin haitatin, thu mang loin, vakvai-in, duhna deihna tuamtuamte thuak lahin, thusia le enna lungsim tawh a gamtate, mite in hong mudahin eite khat le khat zong a kimudah ngeite i hi hi. So, you know, I actually have a good career, you know. I would eventually go on dancing 'cause since I grew up as a dance. So dance, it will be my career for the whole life, but there's something. Okay, lamna cih pen kei a dinga bangci dia i ka professional khat maw, ka siam khat suak ve. So there's one time that, you know, my parents have been one of my blessing right now. Khatvei ka lamna mate ka nu le ka pa zong hong kihel thei hi. 'Cause last time I have not know the love, I have not have the love from them. Tua panin ah itna cih pen theikhia ing maw. But when there's something happened one time where my mom, she got sick. Ka nu hong dam loh tak ciangin ah na khat hong piangkhia hi. So that opened up my eye. Tua panin ah ka mit hong kihong in ah. And once I knew that she was sick, I had to do something. Ka nu dam lo ahih manin ah na khat peuhpeuh ka sepkhiat kul hi cih pen ka thei hi. But I did not know what to do. Ahi hangin ah bang sem ding ka hiam cih thei lo hing. And so my mom, she's the one who first know about Anan, and she go to Anan and go and join up the program for 20 days. Tua ciangin ah ka nu in ah hih Anan thei ahih manin ah Anan ah pai ung maw. And that changed her life. And when she got back, Tua ciangin ah nuntakna hong kikhel in ah, tua khit ciangin ah ka ciah uh hi. She talks about it. She talks about how the young people are just different from the outside people and how health has been, the lifestyles and what they are doing, the program there has been help her. Tua ciangin ah ka nu in ah bangci dia hiah Anan a mite le hih a pualam a mite a kibat loh zia mate, a nuntak dan, a khuasak dan uh a kibat loh zia pen hong gen hi. And when she talks about Anan, she come up to me and she gave me a form. Tua ciangin ah ka nu in ah tua dan hong gen khit ciangin ah, Anan te thu hong gengen in ah tua khit ciangin ah form khat hong pia hi ci. But I don't know what behind it. I don't know that that form is actually about Anan. Tua form tungah pen Anan i thu ahih lam ken bangmah thei se lo hing. So I thought that form is like for dancing competition something. Tua ciangin ah ken pen tua form pen hih lam kipia in, lam kidemna mate, tua kidemna form i thei ding a na lamen pong mawk hing. So I just fill up the form. Tua ciangin ah ken tua form pen phih ziau in ah. 1 month later, she talks about it. Still, I do not care about it. Kha khat khit ciang ah ka nu in ah hong gen kik leuleu in ah ken bangmah awlmawh seh lo maw. Then 1 week later, I felt different, and she talks about it again, and I still don't understand what is she trying to say. Tua ciangin ah kal khat khit ciang ah hong gen kik leuleu in ah tua ciang bang hong gen hiam cih zong thei se lo maw. So she said that I'm going to Ainan, but not specifically she said. She said that we're going to some places where we can spend the time together a little while. Tua ciangin ah tua bangci dih ah Ainan ah pai ding a mate hong, a hun bel a kician a tua ni tua ni pai ding cih hong gen lo napi in ah, ahi zongin ah hun zang khawm thei ding hi hang cih ka nu in hong gen hi. So we packed on my bags, my luggage, only mine. So I was just wondering why it's only me. Tua ciangin ah ka nu in ah hia ka bag teng ka van teng hong guansak in ah, tua ciang a ken bangci kei hiam cih leh, bang hang kei a bek kiguang hiam ka ci hi ci. So on our journey, we're talking, and then suddenly came out, my mom talk about Ainan. We're going to Ainan, and I just was shocked. Tua ciangin ah a tawpna Ainan ah pai ni cih hong gen tak ciang ah kei zong lamdang sa mahmah ing. And I don't know what is going to happen later. Tua ciangin ah bang piang ding cih ken zong bangmah thei se lo. So when the next day we reached, it was on Saturday. Tua ciangin ah a zing ciang ah ko tung in ah tua pen Sabbath ni na hi hi. So it was Sabbath, right? We have to go to church. So yeah, we did go to church in Tampin Church. Tua ciangin ah ko Tampin pawlpi ah tung in ah ka kikhawm uh hi. So once I step in the church, Biakinn sung ka lut leh, I saw everyone is just different. Mi khempeuh pen a pualamte tawh kibang lo, nakpi taka kilamdang hi ci. And I don't understand why. Bang hang hiam cih pen thei zo lo hi. And so after that, the evening comes. Ciangin ah nitak lam hong hih leuleu ciangin ah, I saw the young people wearing skirt. They just dressed up modestly. Sorry? They were wearing nicely, neatly, neat. Okay. Tua ciangin ah nitak ciangin ah zong pawlpi mite pen hoih takin ah kizem, hong siangtho siset uh hi ci. And they were so nice to me. Amau zong kei tungah hong hoih mahmah un ah. And I was wondering, where am I right now? Tua ciangin ah kei zong kei lamdang kisa, koi ah om ka leh ci-in ah lamdang ka kisa hi. So, just cut it short a little bit. That 3 months I was in medical missionary, I was struggling a lot. Kha thum sung mate missionary ka pai leh, tua teng panin ah i haksatna tampi ka tuak hi. And I just figure out, I just think that this path that I come is a bad character I bringing in Ainan. It's just the wrong decision, the wrong direction, sorry. Bang hiam cih leh tua Ainan ah pen ka gamtat hoih loh teng keng kha ka hi tam ci-in ah, tua ciangin ah i kei le kei pen lampi man lo ah tung kha, kei tawh kisai lo khat ah tung kha ka hiam cih pen ka ngaihsun hi ci. So I said, this isn't right. This is, let me just. Hih teng pen a mun man hi lo hi ci, ka kici hi ci. And so I prayed. I start praying. Tua ciangin ah thunget ka kipan hi. Because I have nothing else to do but just pray. Ciang a, na dang sep theih ding om tuan lo e cia thu ngen hi mai. So it was really, I was falling apart. I was crying. Tua ciangin ah zong kap ing ci. And I kneeled down. Tua ciangin ah khuk din in ah. That's where I pray earnestly. Tua ciangin ah lungsim takpi tawh thu ka ngen hi. And so I was asking God that I need someone to be there with me. Someone to be? There with me. There with me right now. Okay. Pasian tawh, Pasian kei tawh ngop khop nadingin ah nakpi takin ah thu ka ngen hi ci. And so the next day, God answered my prayer. Tua ciangin ah, a zing ciangin ah Pasian in ka thungetna hong dawng hi. God gave me a mentor. He sent me a mentor. He sent me someone. Tua ciangin ah Pasian in ah ka sia ding khat hong puak hi. And she teach me a lot of through her experience. Tua ciangin ah aman ah ama i tuahkhak thute tampi tak hong gen a. So we have a lot in common. We have the same mind. Tua ciangin ah ko zong ka lungsim uh zong kituak. Tua ciang ka tuahkhak thute uh zong kibang pianpian hi. And that's where I get the real love from God through this person. Tua ciangin ah tua nu kiang panin ah itna man ka theikhia hi. Pasian thu, Pasian hong itna maw. All right. In Message to Young People. Tua ciang, Message to Young People. Message to Young People a cih kamsangnu laibu sung panin ah. 436.1, 436.1. 436, laimai 436, paih khatna maw. So love is a precious gift. Ki-itna i cih pen letsong manpha mahmah khat hi. Which we receive from God. Tua pen Pasian kiang pana i ngah letsong manpha mahmah khat hi. Is pure and holy affection. Is pure and holy affection, is not a feeling. Tua sianthona le sianthona pure cihna a nih a siangthona mah ei pau in mate mal khat bek om. Ina tua pen feeling hi lo mate, ngaihsutna mawkmawk hi lo ina. But it's not, but it is a principle. Thuzuihna ci dia. Thuzuihna ci mai ni. So what I've learned through these quotes, a little of this quote is, times are actually precious. Bang sinkha kiam cih leh hun ina manpha mahmah hi cih pen sinkha hing. And for some reason, I actually regret on it. Sorry? For some reason, I actually regret. Pawlkhat thu, na pawlkhat pen, honpi khat pen ka kisik hi ci. The hard life I go through before. Tua ma ka tuahkhak haksatnate kawmkal ah maw. And in Messenger to Young People also, it says that, you know, when it's about time, Message to Young People sungah hun i cihna. That there is a time that we ask on ourselves that should we regret on the hardship that we face? Tua i tuahkhak haksatnate tungtawn ina i kisik thei ding hiam ci. Or, like, we're just asking a question, like, all of this hardship that we face. Tua i tuahkhak mate haksatnate tungtawn ina i kisik thei ding hiam. It's actually not a waste. Tua pen lampi dang om lo. It's just for some reason God tests us through hardship. Tuate pen bang hiam cih leh Pasian ina tua haksatnate tungtawn ina Pasian in eite hong lawng. He wants to know how faithful we are. Pasian ina eite pen ama tungah bangzah taka citak i hiam cih pen theisak nuam. And he wants to know whether we love him or not. Pasian ina amah bangzah taka it i hiam cih zong theisak nuam. So, you know, love is just like a fragrance of the atmosphere. Okay. Love is, you know, Ki-itna i cih pen, okay, right. A namtui mahmah bang koici gen ding ia, fragrance of atmosphere ci le. A namtui mahmah huih cih lah hi kei ven mate. A manpha mahmah hi cih ding mah in ci. Zopau in. You know, I think it's in 1 John 4, verse 7. First John, Johan masa a lian 1, a neu 4, a lian 4, a neu 7. It says that God is love. Pasian in ah ki-itna hi ci. And we are born in love. Eite pen ki-itna sungah a nungtate, a suakte hi hang ci. And we know God. Eite in ah Pasian thei hi hang. And what I've learned throughout this thing here, as a Christian, one of the most hardship, oh, sorry. Let me get this straight. In this Christian journey, Hih i Christian nuntakna maw, i khualzinna. One of the most difficult situation that we face is A haksa penpen, haksatna lian penpen i tuah thu in ah. It's to do with people. It's to do with a person. To do. Person. One on. Mite tawh, mate, nasep khop. That is what I felt. Tua pen kei i thuakkhakna maw hi ci. And so this is how my journey goes. Tua teng pen kei i nuntak zia teng hi. Through the people, Mite tungah. I see God in there. I see God in them. Pasian ka mu thei hi ci. Mite tung pan maw. So that is where I feel the presence of God. Tua ahih manin ah mite tungah Pasian om hi cih pen kimu thei hi ci. And now that since I'm in Enon, Tu-in ah Enon ka om khit a kipan. I am blessed to have everyone as my family in Christ. Khrist sungah pen innkuanpih vive hi cih pen mu ing ci. That's it. Tua teng dan hi tua kei le. Thank you, Miss Dora, for sharing. Tun Siamah Niangpite tung panin ah Lai Siangtho giimsapna nei ni. Tampi tak ka kiging uh hi, ahi hang i nai dong khengkheng ta i ciang maw, tawmno khat lak dingin ah, hun tawm ahih ciangin ah hoihtakin nong na elhsak un maw. No tun amau nih vei thum vei bang hong piak ding no thei kei lo tawh i hun hong beibei ding ahih ciangin ah, na mit uh tawh hoihtaka na en ding, paupau se lo ding, kihauhau lo ding maw, hoihtaka nong na etsak ding uh, tua hong thuk nuam masa ing a. Tu-in ah khat pan nga ciang bek hih ding ka gel pen 10 hi-in ah, ahi hang hun ne lo ding ahih ciang khat pan nga. Tu-in ah a khatnate sam ni. Ok, lungdam mahmah ei leh. Siam mahmah teh, tua pen koi munah kimu thei hiam cih leh, 1 Samuel chapter, 1 Samuel a lian 17 a neu 49 sungah kimu thei in ah, inn na tun uh ciangin ah na sim kik le uh teh maw. Tu-in ah a nihna. Tua a lak uh bang hiam? Hi lo. Khatvei hong pia lai va leh lawmte. Hi mai. Lungdam mahmah ei. Job a lian 2 a neu 9. Tua sungah kimu thei hi maw. Tu-in ah a thumna. Tua a lak uh bang a leh. Man dektak tua pen hi a numei, amah pen dawi vei tua leh a pasal pen tua leh kua hi ding? Hi nai lo. Siapa Man Lian ei. Sawltak a lian 16, a neu 16 pan 18 sungah kimu thei hi maw. Hih numei pen dawi vei in ah, a hiangin ah ama i mihauten pen ama i dawi veina hangin sum tampi ngah maw. Tua sum tampi a ngah ciangah, Paul in ah a damsak ciangah tua pan pen heh mahmah ahih ciangah Paul tungah a hehna thu maw. Tuna Alina. Tua a lak uh bang a leh. Bang. Tua pen bang. Gen, so ko le Nu Vung. Nu Vung gen ma nei. Tua pen koi munah kimu thei hiam cih leh, Sawltak a lian 16, a neu 25 pan 30 ciang kimu thei maw. Tuna a tawpna, a nganate sam ni. Tua a lak uh pen bang a khiatna hiam maw, hong gen vo. Hi nai lo, khat vei lak kik vo leh. Hih khat in hong na honsak pak vo maw. Khat vei. Ta leng gen uh leh lu vo. A mi khial. Peter. Peter pen thongkia in ah, thong a kiat ciangah, a suakta ciangah amah a mipite kiangah mate, va pai in ah, a hiangah hih kong Cing Nun pen hong zel a hiangah Peter sa lo mate. Tua ciangah Peter a ding thu ngen ngen a lawmte in a muh ciangah tua koi sungah kimu hiam cih leh Sawltak a lian 12, a neu 13 le pan 17 ah kimu thei hi. Lungdam mahmah ei. Lai Siangtho thu limlakna le Lai Siangtho munte hong gensak Siamah Niangpi le a lawmte tungah lungdam hang. Tu-in ah Tangkhai Boy tung panin Pasian min phatna sam hi ni. Kei a lasa ngai lo penpen hong seh man un. Thumanna tawh ding hi ni na, a aw na ngaihsak kei la, a thu na ngaihsak zo maw. Hong ling galgal le zong hong na theisiam mai uh maw. Pasian pahtak innkuan cih la khat tawh sa ni. Kei kia ka hiang ni khat ni te innkuan tawh ding ka ciang a sa tawh. Chris. A kisin un siam mahmah leng, tun don siam nawn lo. innkuan pai a pate liansak ni. Pate aw, site deihthawh in tong sia lo kei. Bawite aw, hong pai un Topa kiangah. Nu le pa thu na mang ciangin Topa'n hong pakta. Nute aw, innkuan pai a pate liansak ni. Pate aw, site deihthawh in tong sia lo kei. Topa'n hong piaksak ta hen. Pasian min phatsak Tang Khai Neu tungah lungdam hang. Now I'd like to call Miss Stefan for a short message and Sia Daniel in ang translate sak le. Tua khit ciangin ah nupa la saksak ding Pa Mung Neu te a sam in. A kik na kiging khol le. Happy Sabbath. Happy Sabbath. I know you all have sat for a long time already. No sawtpi na tut khit uh ka thei hi. So I want to ask if you want to stand up and stretch for a little bit. Tua manin ah tun tawm dingin ah mate, hehpihna tawh kizan tek ni, hehpihna tawh ngen ing ei ci. Khai le, khai le, kizan lo, kizan lo. All right, now take a deep breath. Huih, huih, deihtak dik. And let it go. Khia kik. Okay, okay. Now you guys can take a seat now. Tun tu kik vua le. Nuam tuam pah mate. Yeah, feeling nice. I'm thankful to be here with you all today. Tuni-in ah hih banga note lakah kong om nuamsa mahmah ing. And I'll make my worship thoughts short. Tua kong gen pen hong tomsak ding hi. Let's pray. Thu ngen ni. Our Father in heaven, Vantunga om kote Pa aw. I pray, Lord, that today, that as I share, that someone will be blessed. Tuni-a ka thugen dingte mi pawlkhat i thupha ahih nadingin ah kong ngen hi. That we may see your love and how you're always there for us. Na itna le kote kianga na omnate hong musak in. In Jesus' name I pray. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Okay. So I just want to start with a short story. Tangthu tomno khat tawh hun hong kipan nuam ing. I have a little brother that I love so much. Sanggam pasal no khat ka nei a, tua zong ka phawk mahmah hi. So my family and I went to the lake to go swimming with the church members. Kei le ka innkuanpihte in ah mate, hia pawlpi ah church member te mu dingin ah ka pai thei zel uh a. And my cousin, my mom and I were swimming on one section, and then Ka nu le kei mate, tua in ah ko phuai khat hi in ah. A church member and my brother decided to swim across the line where it's deeper. Tua khit ciangin ah hia ka sanggamte pawlkhatte mate, tua a gal khat ah om uh hi. And my brother doesn't know how to swim. Tua amau, tuate in ah tuipek mate, tuipek in ah tua ka sanggampa in ah tuipek dan siam lo hi. So as I'm talking to my mom, she's looking in a direction and she starts screaming my brother's name. Tua ciangin ah ka nu in ah tua en in ah ka sanggampa en in ah mate, tua a buai a muh ciangin ah awng kei hi. And I look back and the church member and him are drowning. Tua ciangin ah kei zong ka nunglam ka et ciangin ah tua pawlpi mite tui kia ka mu hi. So we started getting scared, and my cousin and I swim towards my brother and the church member to help. Tua ciangin ah kei le ka cousin in ah a manlang in ah tua member pa tui kia pa huh dingin ah a manlang in ah tui ka pek uh hi. And so my cousin grabs the church member and I grab my brother. Tua ciangin ah ken, ka sanggampa in ah tua church member pa pen la in ah ken zong pen ka sanggampa tua bangin ah ka honkhia uh hi. And all of a sudden, my brother starts drowning me. Tua banga ka sanggampa ka let laitakin ah ka sanggampa hangin ah kei zong pen tui ka kia hi. So now we're both drowning at this point. Tua laitakin ah kei le tua ka sanggampa pen tui kia hi ung. And all I could think about, my brother needs to breathe. Tua takah ken zong ngaihsun in ah, ka sanggampa in ah huih a dik ding kisam hi. So I got under the water and I grabbed him from his waist. Tua khit ciangin ah ken tua i tui sungah maw, amah i kawng pen man cip in ah. And I lifted him up. Amah pen a tung lamah hih bangin ah lawnto hi. So that he could breathe, and I couldn't hold my breath any longer. Tua hileh amah a tunga pai ciangin ah huih dik thei ding mate, kei pen huih dik thei lo, huih dik lo in ah sawt om thei zaw ka hih manin ah. So I threw him as far as I could, hoping he would get close to the line. Tua khit ciangin ah hih deihtakin ah ken a tungah lawnto in ah maw, amah pen tui gei, tuipi gei a tun nadingin ah ka lamen hi. And thankfully, a random guy grabs him and pulls him to the shore. Pasian thupha tawh lamet lopi in ah tua ka lot pen hih tenga mi khat in ah a khut panin ah na na man kha bilbil in ah amah suakta hi. Amen. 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 So from that moment, I realized Tua bang, tua thupiang panin ah ka ngaihsut khat om a. That if I loved my brother and I was willing to die for him, Kei pen ka sanggampa tawh, mate, ka sanggampa it mahmah in ah, ahi hangin ah ka sanggampa adingin ah si dingin ah ka kingaihsut ciangin ah. That God loves him more and loves us more and is willing to save us. Kei in ah, mate, kei sangin ah ka sanggampa tua bangah ka lotkhiat mah bangin ah, Pasian in ah ka sanggampa zong kei zong in ah ka ki-it sangin ah amah Pasian hong it zaw hi ci ka phawk hi. He's willing to save us when we're drowning in troubles and worries in life. Amah in ah eite hih i nuntakna ah tua tuikia bangin ah haksatnate i tuak ciangin ah zong pen eite hon dingin ah hong ut sawm den hi. It's easy to believe that when we go through suffering, that God isn't there. Eite in ah haksatna tuak in ah mate, tua bangah i om ciang zong pen Pasian om den hi. It's easy to believe that we're alone, right? Eite in ah ei bek i om lai nangawn in ah zong. Let's go to our Bibles. Does everybody have their Bibles? Lai Siangtho sim ni, Lai Siangtho i nei tek hiam? We're gonna go to a story of someone who was close to Jesus. Jesu tawh a kinai mi khat i thu genkhawm ding hi hang. Who had a similar experience that happens to us from time to time. Bang hiam cih leh hun khat khit hun khat a amah i a tuahkhakna Jesu tawh maw, tua thu, tua pai thu gen ding hi hang. We're gonna go to John chapter 20. Johan a lian 20na. And just to give a little bit of context, Jesus just died, and Mary Magdalene and the disciples are all sad. Hih takah bang hiam cih leh Jesu ahi zongin ah, Mary Magdalene ahi zongin ah, tua nungzuite, amau teng in ah lungkham mahmah, thanem mahmah uh hi. And Mary Magdalene is on her way to go visit the tomb because she wants to pay her respects to her Savior. Tua Mary Magdalene in ah tua han ah va pai in ah mate, tua bangin ah amah in ah a zahtakna Jesu a dingin ah a lahna hi. So verse 1 and 2 says, "The first day of the week cometh Mary Magdalene early when it was yet dark unto the sepulchre, and seeth the stone taken away from the sepulchre." And then, so verse 1 and 2. Verse 1 and 2. Nipi ni zingsang khuavak ma-in Magdala khuami Mary zong han ah va pai-in a et ciangin hankhuk kihukna suangtum a likkhia khin a mu hi. Amah zong tai-in Simon Peter le Jesu in a it a nungzuipa kiangah, "Amaute in hankhuk panin i Topa lakhia khin uh a, koi-ah koih ahi uh hiam ci-in ka thei kei uh hi," a ci uh hi. And we're gonna read verses 10, if you could read verses 10 to 13. 10 to 13. Tua ciangin ah 10 panin ah 13na ciang a ban a sim suak ni maw. Tua ciangin nungzuite in a inn uh ah a ciah uh hi. Ahi zongin han pualamah Mary kap a, a kah kawmin hankhuk sung lamah kunin en a, Jesu luang a kisialna a lu lamah khat, a khe lamah khat, puanpak silin a tu vantungmi nih a mu hi. Tua vantungmite in Mary kiangah, "Bang hangin kap na hi hiam?" ci-in a dot uh ciangin amah in, "Amaute in ka Topa paikhiatpih khin hi. Koi lai-ah om ahi, koi lai-ah koih ahi uh hiam cih ka thei kei uh hi," ci-in a dawng hi. Till 13. So we see that it's interesting that in this chapter, Mary is sad, she's crying, she's suffering because she lost her Savior. Hih tengah en leng pen Mary in ah amah dah mahmah in ah Jesu it mahmah ahih manin ah a thuakna, Jesu a itna a lahna hi. She doesn't know where he is, and she wants to find him. Amah in ah Jesu koi tengah koih uh hiam cih thei lo in ah, tua khit ciangin ah tua Jesu luang pen mu nuam hi, a zong hi. And the verse, we're going to read verses 14 and 15, and these are very interesting. Notice this. Hi takah 14 le 15 en leng mate, hi tengah lunglut huai mahmah om hi. Hong sim ning aw. Tua khit ciangin a kihei leh Jesu mu a, ahi zongin Jesu ahih lam thei lo hi. Jesu in, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam? Kua zong na hi hiam?" ci-in a dot ciangin Mary in huancingpa sa ahih manin, "Sia aw, amah na puakkhiat leh koi lai-ah koih na hi hiam? Hong gen in, a luang ka la nuam hi," a ci hi. 16, 15. 15. Yeah, so we see that in verse 14, it says that Jesus was next to her when she's sad and crying. 14na en leng pen amah Mary Magdalene pen a kah laitakin ah, Jesu pen a gei-ah om hi ci. But did you notice that Jesus was next to her? Ahi hangin ah tua Mary in ah Jesu pen ama gei-ah om hi ci a thei kha hiam? This tells us that, I have a question. Have you ever cried and you have tears in your eyes and it's blurry and you can't see anything? Hih bangin ah, hong dong nuam ing. Nang kap in ah mate, na khituite luang in ah tua banga khasia taka na om laitakin ah na gei-ah kua om hiam cih na mu thei hiam? I believe that that's how pain and worries are in our lives. It doesn't allow us to see that Jesus, in those moments, he's right next to us. Ka updan bang leh, Mary Magdalene zong pen dah lua in ah tua a kahna a khitui bang khat tengteng mate, Jesu a gei-a a om lam pen thei lo kha ding hi. Jesus tells us that in life we will go through trials. Jesu in ah bang ci hiam cih leh, amah in ah haksatna tuak ding a. And in John chapter 16, verse 33, it says, Johan a lian 16, a neu 33 ah bang ci hiam cih leh, "In the world you will have tribulations." Hih leitungah i hih leh note in ah bawlsiatnate na thuak ding uh hi. But be of good cheer, I have overcome the world. Bang hang, ahi hangin ah thanem kei un, bang hang hiam cih leh kei in leitung ka zo zo hi. Amen. Amen. That's why he gives us this promise in Matthew chapter 11, verse 28. Tua ahih manin ah hih Jesu in ah kamciam Mate a lian 11, a neu 28 ah pen hong pia hi. "Come to me, all who labor and are heavy laden, Vangik pua a gim mi khempeuhte aw, ka kiang hong pai ta un. and I will give you rest." Note tawldamna ka hong pia ding hi. What a beautiful promise, right? Hei, hih takah, en ni. The promise is not that we won't have trials and tribulations. Hih takah bang hiam cih leh, eite in ah haksatna buainate tuak in ah, bawlsiatnate i tuah ciangin ah, The promise is that when we go through them with the help of Jesus, eite in ah tuate kantan in ah Jesu i hong huhna tawh maw, eite in ah zo ding hi hang cih kamciam ahi hi. He will give us the strength to go through them. Amen? Amah in ah, ama kiangah pai dingin ah tha hong pia ding hi, ci-in ah hong kamciam hi. Amen. I want to end with a short story. Hih takah, thu pen, a tom in ah hong bawl leng. There's a story of an athlete who is going to run a race in the Olympics. Tai hat mate, tai lam a kidem ahi, Olympic a tai kidem mi khat, tai kidem mi khat i thu gen nuam ing. And he's known to be the best, and he's known to be the one that's supposed to win. Amah pen a hoih pen, a hat pen a kithei hi in ah zong a gualzo dingah a upmawh pen uh hi. So as the race starts, he's running. Tua tai a kidem lian ciangin ah amah zong tai pai in ah. And you see in the video that all of a sudden he falls down. Tua video en kik leng zong tua takah pen a tai ciangin ah amah pen hong tuksuk hi. He tore his ACL. He pretty much hurt his knee. Amah hiah a khe ah mate tua, a thagui a te hong tat hi. And in that moment, he is in such pain because it hurts. Tua laitakin ah nasa mahmah hi. And he begins to get up and he starts to try to finish the race limping. Amah in ah tua tak panin ah zo lo pipi in ah hong ding in ah bai liangliang in ah tua taina pen zawh sawm in ah hong pai ta hi. But all of a sudden, you see an older gentleman break through the security, through the fence. Ahi hangin ah tua takah mi khat in ah bang hiam cih leh hih tengah a kidalna, security te kidalna tua hong kantan in ah hong pai om hi. Securities are trying to stop him. The police are like, "Don't go in." Security te in ah zong tua pa pen khawlsak, "Pai ken, pai ken," ci-in ah a khakcip uh hi. And this older gentleman goes and picks up, goes and helps the Derek Redmond, that's his name. Tua pa in ah bang ci hiam cih leh security te khak zawh lo in ah pai in ah, va pai in ah va dom hi ci. Tua in ah Derek. And they both began to cry together. Amaute in ah tua a tukpa tawh mate, a huhpa tawh a nih un ah kapkhawm uh hi. This man was his father. Tua a huhpa pen ama i pianna pa hi. He wasn't willing to let his son hurt and finish the race alone. Amah in ah a tapa pen tua na sapipi in ah tua tai kidemna a tut ding, a tangtut ding pen phal lo hi. So they finished the race together. Tua manin ah amah in ah a huhna tungtawn in ah tua tai kidemna pen a pa ta un ah hong zo uh hi. And it's such a beautiful story. Tua bangin ah hih tangthu hoih mahmah khat om a. Because it reminds me of the love of our Heavenly Father. Tua in ah bang om hiam cih leh eite i vantungah i Pa in ah. Like a good father, he wants to carry you and I when we are hurt, when we are going through worries in life. Amah in ah pa hoih mah bangin ah eite haksatna i tuah ciang, bawlsiatnate i tuak ciangin ah eite adingin ah a tawntungin ah huh dingin ah hong om hi. He's gonna help us finish the race. Amen? Amen. Amah in ah eite tua tai kidemna i zawh nadingin ah hong huh ding hi. He knows that life will bring troubles, and he knows that there will be times that your heart will be hurting and you'll be discouraged. Amah in ah bang hiam cih leh na nuntakna haksatnate zong tuak ding, na thanem hun zong om ding hi ci a vekin a thei khin hi. And this is the very reason he was able to bear the cross. Tua mah, tua tungtawn in ah amah in ah singlamteh zong amah in ah a pua zo ahi hi. When he was on the cross, all he could think about Singlamteh tungah a om laitakin ah zong amah i ngaihsut le a hih theih pen was you and I. Tua in ah a ngaihsut in ah bang hiam, nang le kei ahi hi. Thinking that maybe we were gonna go through worries and suffering, and he didn't want us to go through it alone. That's why he endured the cross himself. Amah in ah amah i thuakna bangin ah thuak zawh nading mate, tua pen amah in ah eite hong vei pen hi a, tua in ah hih singlamteh tungah a zawhna pen a gualzawhpihna hi zaw hi. Let's go to Isaiah chapter 53, 4 and 5 to finish. Isaiah 53, a neu 4 le 5, i vekpi in ah sim ni. Say amen when you're there. Amen. If you can read Isaiah 53 and 4 and 5. Hih takah Isaiah 53 a neu 4 le 5 sim ni maw. Amah pen mite in simmawhin nusia a, gimna le natna a thuak ahi hi. Mite in en nuam loin a mai uh a humsan uh mipa bangin amah kisimmawh a, eite in amah i thusim kei hi. Amah in eite natna teng thuakin eite gimna teng puakhin taktak hi. Ahi zongin eite amah pen ama mawhna hangin Pasian in a gimsak a, gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Friends, in Jesus, we can find the peace and healing we want and need. Ute naute, tuni in ah Jesu in ah i haksatna mate, i kisapna khempeuh pen thei in ah amah in hong huh nuam hi. Whatever you're going through right now, God wants to give you peace. Tuni in ah koi a koi ah i om zongin ah maw, Pasian in ah eite tungah i daihna, lungsim nopna, tawldamna hong pia nuam hi. And he tells us if we ask anything according to his will, he hears us. Amah in ah bang ci hiam cih leh, eite i kisapna bangbang ngen leng amah in ah hong za hi cih kammal om hi. Amen. Amen. And my prayer today is that we may remember that God is always there for us. Tuni in ah ka thunget le kong deihsak penpen in ah Jesu, Pasian in ah eite adingin a tawntung in ah kigingsa in ah om den hi. He loves you and he wants to answer your prayers. Amah in ah nang hong it a, amah in ah a tawntung in ah na thunget hong dawng nuam hi. Amen. Amen. Let's pray. Thungen ni. Father in heaven, I thank you that you are so loving to us. Vantung a om kote Pa aw, tuni in ah nong it manin ah ka lung uh dam hi. Like a good father, you will help us finish this race. Topa aw, pa hoih bangin ah kote hong huh tawntung in. Help us to be ready so we can go home. Kote nangman ah a tawntung in ah hong huh inla, inn kong ciah theih nadingin ah Topa hong huh in. In Jesus' name. Jesu min tawh. Amen. Thu kong ngen uh hi. Amen. Thank you. Thank you so much. Thank you, Pastor. Thank you, Miss Estefan, for a lovely message. Tu-in ah Nupa la sakna Pa Mung Neute nu tung pan a zai ni. Kia bel ka aw ling kalkal ken cin, ka cing ling daldal thei in cin thei siam bawm a guai. Vei ka la sak nau ma. Na tomnote hi na, i theih leh i vekin i muliang bang om taite i sakhawm ngeingai deng maw taw, kiphong lo kawm dih ni. Leitung sawt loin kisia ding hi. Zin nakpi ling ding a, mualte cim gawp ding hi. Khuapia van gingin kekkia ding a, migilote lau in si dip ding uh hi. Aw tua ni hun ciang koi ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? Gen ngam loin mual le suangte hong bukin na ci zaw diam? Topa thuzak nopna kialpi hong tung ta ding hi. Hehpihna kong kikhak minamte kap ding hi. Thuman na zon hang mu kei ni teh, tum mahmah in kikhel bawlap lai ni teh. Aw tua ni hun ciang koi ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? Gen ngam loin mual le suangte hong bukin na ci zaw diam? Gimna nam sagihte leitung hong kibua ding hi. Puite san suakin nisan hong kangtum ding. Pawlpi man lote buai gawp ding a, Armageddon galpi hong tung ta ding hi. Aw tua ni hun ciang koi ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? Gen ngam loin mual le suangte hong bukin na ci zaw diam? I pawlpi dawiten do na innkuante hong zang ding. Tuucing gina lote na gal lian pen hi ding. Lau ken, vantung min nang hong cing ding. Khazih pawlte gualzo pen dingte i hi. Aw tua ni hun ciang koi ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? Gen ngam loin mual le suangten hong bukin na ci zaw diam? Kamsang Habakuk in a hong gente ngai ni ve. Topa thukhenna ni hong tung takpi ding a, a hong tung hak ding a bat hangin, ngakkhia kai in hong zekai nawn lo ding hi. Aw tua ni hun ciang koi ah na om diam? Tatsa misiangte tawh Topa na dawn ding hiam? Khen ngam loin mual le suangte hong bukin na ci zaw diam? Lungdam mahmah ei guai, khialhna om leng maisak unla, khatvei sakna hi na. Ni tawp ni ciangin ah mual le guamte nong vuk ding maw, ahih kei leh Honpa dawn ding, tua ei khen tat tek ding dan hi ci. Pasian min phatna hong neisak Pa Mung Nete tungah lungdam hang. Tu-in ah i hunte a tawpna lam i sak ni na, tuni sumpi ngah zah pen 121 hi. Tu-in ah thuzaksakna om leh siate zong upate tung pan a honna hun hi ni na, tua kikal in ah la makaite in tawpna la ding a ginsak kol leh. Na ciang tawpna thu pen Sia Khen Nuan neisak suak pah leh. Pa Piang mate, hehpihna tawh mai ang pai na, meeting record teng sim pak le maw. Nena church board meeting mate, pulak nang nei nuam pak ing ei. Tuni le 19 a ni na, a nih veina church board meeting. Tuni mate, 26 January kha hi na, a hun pen nai 3 pan in ah nai 4 le minute 10 kikal hi. A mun pen inn nung maw. Meeting kah teng Pastor Daniel Vum Khan Mung, Pastor Thang Lun Mung, Elder Kham Hau Khup, Elder Pau Khan Kim, Elder Sia Khen Do Pau, Sia Thua Lian Thang, Pa Do Ngaih Cin, Cin Khua Mang, Pa Cin Khua Mang, Pa Mung Kap Thang, Nu Cing Khan Dim, Nu Cing Sian Muan Cing, Nu Pa Mung Kap Thang, Tang Nang Kim Tuang, tua dan teng hi. Hun ngapsa, chairman pen Sia Daniel Mung hi na, kipatna thungen pen Pa Cin, hun zawh lungno kupna pen Pastor Daniel Mung mah mate. Agenda teng pen CI kikhin mate. Ciatna ding nei lo mi nihte thu mate. Siate tun nading vai, Sen Kum Thak tentan vai, Grab le bus tawh biakinn zuat le ciah vai maw. Malaysia Zomi Khawmpi ma pankhop ding vai, Zinmangte a nek ding dawn ding vai. Khensatnate, ZAC 2019 vote gukna ah CI kikhin, kikhin a ciah ding, lamsap sum nei lo, Thang Lam Khup pen pawlpi in ah RM 650 tawh kihu hi mate, kithukim hi. Hang tawh hum sel in Khup Sian Tang pen RM 650 tawh huh uh hi. ZAC 2019 vote sagihna, Speaker Pastor Sawm Sang om nading, hotel sap ding kithukim hi. February ni 1 ni pan ni 10 sung hi ding hi. ZAC 2019 vote giatna ah, Sen Kum Thak ni 5 ni, siate tawh, siate le pastor pa mate, Sia Sawm Sang te holimna le mate, tentan om ding hi. ZAC 2019 vote kuana ah, Grab le bus sap pen pisa bawl dingin kithukim hi, hoih kisa hi. 2019 vote 10na ah Malaysia Zomi Khawmpi February 17, 18, 19 ma pankhop nading ah ZAC pawlpi in ah RM 300 tawh ma panpih ding kithukim hi. ZAC 2019 vote 11na ah Zinmangpite a nek ding Siamah Niangpi le Siamah Muang Cing in ah hong vansak, hong vaihawmsak ding hi. Thuciamteh Pa Pau Lian Piang, approve Sia Daniel Mung. Tua nan te lungdam. Lungdam hang ei. Tua Grab vai pen mate, Grab pen, gentehna in ah Sunway ahi zongin ah mun tuamtuam pan a ten, Sia Cin Ngaih kiangah laidal no na na la un la mate, gentehna Hatamas bang le Hatamas pan ci dingin ah tuate pai lam tua zah cia lam tua zah mate a man taka hi dingin ah tua khette tua teng gawm dingin ah tua khit cia a tho a makai pen i min le a sign tawh amah pia leute maw. Aman tua tungtawn a sum hong pia dingin ah tua a receipt ci mai ni maw, tua pen aman hua tengah na na attach ding ci mai ni. In a tua mah receipt zong kibawl lai ding, tua i bawl ma a tua ci dan ah zang leng ci maw. Tua hong gen nuam ing ei. Khai le khat challenge khat. Guai, tua i pawi ding pen mate, i pawi ding pen kua teng kiging i a le, i lungsim a kigingte khang mate, lawpte khang. Khai lem ei a ding ahi zong na, i pawlpi a ding ahi zong na, midangte a ding ahi zong na thungetna nei ding. Tua pen chain prayer cina mate, chain a kizom a. Ni khat maw ni nih i neih zo ding hong ngaihsunsin vua. Guai, ni khat peuhmah a tawm pen nei ni mate. Gentehna in ah ken nai tua zah kikal ci dan a kihawm ding. Ni khat maw ni nih i kingap ding. Ni bang zai ding. Ni khat sin limlim ni aw le. Bang ni i sin diam? Tuni 26, 27, bang ni a hoih dia? A ni khat January. January 30 maw? Pa Khup in January 30 ci. January 30 sawm. Tua leh January 29. January 29. Zan 12 panin a pan ding. I tel na. Zan 12 pan a pan ding in ah, mi khat maw, mi nih maw, nai khat ta. Nai khat, nai nih i khan zo dia. Nai khat ta hi phot le mate. Nai khat ta hi ding in ah, tua i pawlpi a ding, nang a ding ngiat zong, a masa pen ah a taktak a i vengte i it sang a ei zong i ki-it masak ding bel a thupi veve, bang hang hiam cih leh mihing hi sam hi ve hang mate. Ei a ding phattuam ngiat nading ngen ding, tua khit teh i pawlpi a ding, hong pai lenglate a ding in ah phattuamna i neih a, Kha Siangtho kibuak a mate, thathak i ngah ngiat nading in ah tua January 29 zan 12 panin ah pan ding. 12 panin ah nai khat ciang. Ma, tuate nai khat panin ah nai nih ciang ci dan a hi ding. Kei le, kuan pan masa nuam? Khut lam vo le. Khat, nih, kimput na takpi maw? Bang cia? Aw, aw. Kimpu le, Kimpu, Khaibawi. No gel bek maw? Niangno maw? Kei le, nai khat panin ah nai nih. Nai khat panin ah nai nih. Ei. Hai sa mu ci. Chain prayer, 24 hours. Zan lua ci maw. A koi a pai ding hi lo. Na i lupna pan na, na bang khat a le sawm le. Gentehna na tua tak pan a tho ding na, thu ngen ding nai khat sung. Lai Siangtho sim ding, thu ngen zel ding ci dan a. Nai khat, bang e. Tua bel no thu e, na ut uh leh zan hak suak thei, na ut uh leh nasep zong pai suak thei, no thu thu a iang a, tua nai khat sung pen maw. Tua leh nai khat panin ah nai nih pen kua? Tua leh ko nupa maw, ko nupa in ah, nai khat panin ah nai nih maw. Kei bang nai thum pan nai li bang hi leh a ut zaw phial lai e maw. Tua leh nai nih panin ah nai thum e leh kua? Nai nih panin ah nai thum. I omna khat bek zong kingah ai maw? Gui. Thu ngen kei leng bang cih mawk ding. Kingap mahmah lo i hi a le. Nai khat sung bek. Nai khat sung bek zong kipia zo lo ding maw le. Gen di vo. Bang e, Pa Khupte maw? Pa Khup le family maw? Tate, nai thum pan nai li e le. Nu Set hi a bang khat zia, Nu Man maw, lungdam ei le, Nu Man. Nu Man, Sanui maw. Nai 4 pan nai 5 e le. Kua, nai 4 pan nai 5. Nai 4 pan nai 5. Sia Kim San maw, nai 4 pan nai 5. Nai 5 pan nai 6. Kua e? Sia Khente ci e. Innkuan maw? Nai 6 panin ah nai 7. Kua? Siamah Niangpi maw? Siamah Niangpi. Tua leh nai 7 pan nai 8. Gen di ve vua. Nai 7 pan nai 8 Pa Mung maw? Pa Mung nang na sem lo ding mate, nang off mate. Dente group ah zong kila bang khat ding maw? Nai 8 pan nai 9. Nai 8 pan nai 9. Aw, siamah Cing Boih maw? Tua leh nai 9 pan nai 10. Nai 9 na, Pa Cin maw? 10 pan 11. Bang a? Nu Khawmpi e? Aw, aw. Nu Khawmpi. Tua khit teh 11 pan 12. Nu Man maw, Nu Nuam maw. Setapa. Tuate 12 panin ah nai 1. Nu San Nu maw. Nai 1 panin ah nai 2. Nai 1 panin ah nai 2. Aw, aw. Lam Nu maw, Lam Nu. Nai 2 pan nai 3. Nai 2 pan nai 3. Yom lai na. Ko hong la nung ei, ko group nih maw. Nai 3 pan nai 4. Guai, nai 24 bek hi ve ni mate. Nai 24 sung bek. Change prayer. Nai 3 pan nai 4. Kuan nei zo di. Tun nasep neite bang pen mate, tua hun off zaw ing na cia le ko zong, ko siate bang hong kihel, khen thei kai ve ua. Nai 3 pan nai 4 yom na. Nai 4 pan nai 5. Guai, nai 24 sung zong kihawm zo lo ci vo ZAC pawlpi na. Thunget nading. Ha? Bang cia? Koi, nai 2 pan nai 5 maw? Tua le nai 5 panin ah nai 6. Pa Piang maw. Nai 6 pan nai 7. Na, kua? Pa Sike Mangte innkuan maw. Tuate nai 7 pan nai 8. Pa Mun Tuang ci mai no. Mate. Nai 8 pan nai 9. Zo Ngek maw. Zo Ngek. Nai 9 pan nai 10. Pa Mung Neu maw. 10 pan 11. Sia Thang Khek te innkuan maw. Guai, a bei ding hi ta, dah sing. 11 pan 12. Kua e? A khak ding kua? Bang e? A dang a om na, a dang a om kei a le ci. San nu in a lakhin khat, khat vei lakhin. A dang e le. Om lo maw? Tua le Pa Mang Tawngte maw? Hih tenga ko a hun thum pen hong bang khat phot ning in a, a hiang hong kikhawm man lo zong ka nek ngaih vua le la hong telsiam un la mate. Hong nek ngaih ding dang a om kei a le la. Ka sim kik dia khat vei. Hong sim kik pak ni aw. Tua khit ciangin a i group ah zong hih ni in a. Tua naute hih ni khat sung bek deihtakin a thu ngen ni mate, ni khat. A dang a zong thu ngen ni, a hiang hih teng pen ei pawlpi i kipumkhatna ci mai ni maw. Thu ngen ding, chain prayer ci ding in a, nai khat, nai tua zah, tua zah zong, siaten zong, i phawk ciangciang zong, hong ki-remind ding, ci mai ni maw. I phawk kei a le zong no ciamteh ding maw. Khai le, gen ni le, January 29, zan 12 pan ahi maw. Tua January 30 tung lian, lut lian ding, 12 pan in a nai khat, Tang Kim Pu, Khai Bawi, Niang No. Tua khit ciangin a, nai khat panin a nai nih Sia Daniel and Seni, nai nih panin a nai thum Pa Khup le innkuanpihte, nai thum panin a nai li Nu Man San Ui, nai thum panin a nai li maw, nai li panin a nai nga Sia Kim San, nai nga panin a nai guk Sia Khen te innkuan, nai guk panin a nai sagih Siamah Niangpi maw. Tua khit ciang nai sagih panin a nai giat Pa Mung Sri Kuching, Pa Mung le Nu Nuamte maw. Nai giat panin a nai kua Siamah Cing Boih, Sia Thu Mungte. Nai kua panin a nai 10 Pa Cin le innkuanpihte. Nai 10 panin a 11 Nu Khawmpi San Ui maw. Tua khit ciang a nai 11 panin a 12 hi mate. Nu Nuam Setapak. 12 panin a nai khat Nu San Nu. Nai khat panin a nai nih Nu Lam Nu. Nai nih panin a nai thum Sia Daniel and family, nai thum pan nai li, nai li pan nai nga maw. Nai nga pan nai guk pen Pa Piang Nu Khawmpi mate. Amau innkuan. Nai guk panin a nai sagih Pa Cin Khua Mangte innkuan. Nai sagih panin a nai giat Pa Mung Mun Tuangte innkuan. Nai giat panin nai kua Lia Zo Ngek. Nai kua panin a nai 10 Pa Mung Neu te innkuan. Nai 10 panin a 11 Sia Thang Khek te innkuan. Nai 11 panin a 12 Pa Mang Tawng te innkuan. Maw. Ena, thu ngen ding, tua khit teh Lai Siangtho sim zel ding, thu ngen ding, mate, pawlpi a ding, khanlawhna tutung ngiat a i neih nading, ei innkuan ahi zongin a, ei mimal mahmah ahi zongin a, i pawlpi ahi zongin a, hong pai a tate khempeuh i khanlawhna thak a neih nading in a tua thu ngen ding hi hang maw. Ahi na, mangngilh kei ni maw, Topan, tuni a kipia, minsai in a pia khempeuh, Topan thupha hong pia hen la, a pia nai lo, a thungen ding khempeuh zong Topa in a kibangin a thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Ding suak vet ni ngei, din lo in a hun man ding mahmah piang mahmah kei in a. Lungdam ei le, tuni in a, hih dan teng i hun zat tua dan hi in a. Thunget khawng mute guai, tua a ngen kha lo teng hamsia mahmah uh cin aw, a dia pen thu kingetsak ngiatngiat dih ta maw, lungdam hoih mahmah hi. No zong na kiap mahmah uh la, ko zong no a ding hoih takin a ngensak nungin a, thu zaksak dingin a, tua khit ciangin a, i zan puante mate, sia teng tung ta dih cia tettan tu dingin a, kum khat khat vei ta tettan kitu zo bek ahih cia tu kum pen na siasak mahmah dingin a namtui sak viuveu ding maw. Tua pen khangno i theih tengin a, inn nuai a sawpsawi dingin a ngak suak dingin a, tua le a om lai tengin a Ngainui birthday pen hoih taka moh kang ziahziah ding ci maw. Tua pen khangno i theih tengin a, birthday le puan zasawp tettan tu pen hun la ding hi hang cih khit ciangin a, maikal Friday nitak maw, ahi thei le siate cidam hong tun thei le ei geelna banga Topa in a hong thukimpih le nai 9 pan maw, 1 pan a kipan dingin a, 11 ciang bang mate, siapa in a khangnote tungah thugenna ngiat maw, khangnote i theihzah pai ni cih kizasak hangin a, a thulu pen gen nai hangin a, na gen ningin a, khangno hun a manphat zia cih dan khat pen deih hangin a, tua khangno hun a manphat zia cih tawh kisai siapa in a nasia takin hong gen deih manin a, tua pen Friday nitak hun ngah khempeuh, khangno khempeuh i theih teng i pai ding cih tua kizasak hang hi leh lungdam. Hai le. Tawpna la dingin a, din la mesen hi, Remnant Band mate, hi la luite. Khat vei. Sak kik ni. A ding a kipia khangnote, pianna gam lei pak bang tawi ve ni. Gam bang la ci le tuai teng tawh, ci le tuai teng tawh, lim bang pianna siansin thu tawh kum ve ni. Remember, min ngai pen, tulai khangthong tuailaite um bang kholhna. Remember, min ngai pen, tun le zua tong dok ten ni bang awi ne nom. Bang pha lo sian mang bon tawi da le ta. Melmu lo lai lung hong zuan lawng e. Sian mang huai tang bang na dam uh hiam? Phatna late sa in lungdam kipak ni. Remember, min ngai pen, tulai khangthong tuailaite um bang kholhna. Remember, min ngai pen, tun le zua tong dot ten ni bang awi ne nom. Hong pai ve un Topa kamzaina ding, neisa lungsim thak tang sit lo in. Tua hi leh Topa hong pai bai ding. Halleluiah, Topa minthang tawntung hen. Remember, min ngai pen, tulai khangthong tuailaite um bang kholhna. Remember, min ngai pen. Lungdam ko ni le guai. Siangtho kong biak uh Jehovah Topa, na tate nong cing nong kem, nong makaih den a nong huai den Topa, lungdam thu hong ko masa ing. Tusawn tawntung zingsang Sabbath School hun pan kipan Topa nong ompih a, buaina haksatnate om loin hun zatnate zong picing takin hun khat khit hun khat nong zawhpih, tu ciang mat tutpih Topa tung lungdam thu hong ko pahpah uh. Na minthang na vanglian tawntung ta hen. Kong biak uh Topa, na tate ka lamet uh ahi, a sawt loin hi takah cialpi ka neih ding uh zong Topa nangmah i makaihna tawh na tate khat ciat in zong lawpna le Topa nang sungah hun hoih hun pha a ngah thei dingin cidamna ludamnate le hun manphate tua hun sung tengin hun lemte nong ngahsak dingin a thakin ki-ap pha in hong ngen hi ung. Tu-in zong Topa ka hunte uh manin Topa nangmah thupha mah tawh inn lam zuan tek ding hi ung. Nangmah tonpihna kisam ung ei Topa. Lamdung lamvaite hong susia theinate, hong nawngkaisak theinate, Topa hong buaisak theinate khempeuh nangmah hong dalhumsak inla Topa, siatna khatna khat zong loin ka inn ka lum lo lum tek nong tunpih matengin Topa nangman hong kalsuanpih, hong kithuahpih ta in. Kal khat tawntung ka mabante uh zong Topa picing taka gualzo va Topa sepzawh bawlzawhna ka neihna un, cidamna thahatnate bek lo Topa suksiatna tuamtuamte pan nangman hong dal tek ta in. Mai nipi hih bang hunte, hih bang hun mah bangin Topa Sabbath ni hunte nuamtaka ka vekpi uh a kim thei zah a kim a hun nuamte ka zat theih nang un nangman na tate nong tonpih den ding le nong cin nong kep den ding uh tin Topa Jesu Khrist min suan lungdam ko kawm hi teng ngen in ki-ap hi ung, vankhawm Topa Pasian aw. Amen. Amen. Hello. Yeah, our special thanks go to Siamah Niangpi and her friends. I'm so sorry, I forgot to tell you. I hope you will visit us again.